Donc, التمرين الثالث من هذه السلسلة. إذا le noyau de l'atome de cuivre est représenté par CI 60. Donc CI لاحظوا معايا A égale 63 29 donc c'est Z. Donc quelle est la composition de ce noyau? Donc الوليدات حتى لا أطيل عليكم. إذا عندكم donc CI 63 29. إذا 29 راه هي Z sont 29. Donc ça c'est le nombre des protons. On a دائما c'est le nombre des protons, le nombre des électrons aussi. Donc voilà le nombre des électrons. 63 c'est le nombre des nucléons. On peut dire le nombre de masse. N, là on dirait la différence entre 63, donc A moins Z, il y a 34. Donc voilà la composition de l'atome du cuivre. Donc l'atome du cuivre fait A ou Z de N, ou quand on a les électrons bien sûr pour l'atome. Donc quelle est la composition du noyau de Naha? Donc calculer la masse de ce noyau. Donc noyau. Donc on a la masse du noyau, masse d'un nucléon. Attendez, la masse d'un nucléon. D'un nucléon, c'est la masse des protons qui sont sensiblement égales à la masse d'un neutron. Donc on déduire de la masse de l'atome. Donc quelle est la masse du noyau? Et dans la masse d'un noyau, donc la masse d'un noyau, donc c'est A fois MP. MP هو la masse d'un nucléon اللي كنعرفوها. donc هي 65 هنا dans ce cas pardon c'est 63 كنضربوها في هاد MP اللي عطاها لنا 1,67 10 à la puissance moins 27 bien sûr kilogramme. إذا كندير الحساب ونشوف. Donc la masse d'un nucléon c'est 1,67 10 à la puissance moins 24. Donc donner la masse de son noyau. Donc la masse de noyau du cuivre. Donc il y a A fois MP. Donc on a 63 fois 10 fois 1,67 fois 10 à la puissance moins 25 kg. Quand on a 1,052 fois 10 à la puissance moins 25 kg. Donc il y a la masse d'un noyau. Bien sûr la masse d'un noyau est sensiblement égale à la masse de l'atome. Donc la masse de l'atome, donc on déduire, donc la masse de l'atome égale la masse de son noyau qui est égale à العدد هذا. إذا تقريبا راه كيتساواو. donc on néglige la masse des électrons devant la masse d'un noyau. Donc voilà, la masse de l'atome du cuivre égale à la masse de son noyau qui est égale à 1,052 fois 10 à la puissance moins 25 kg. Donc la question suivante. Maintenant, l'élément de sodium est caractérisé par le nombre de charges Z égale à 11. Le noyau d'un atome de sodium contient N, donc 12 neutrons. Calculer le nombre de nucléons, donc on calcule A. Donner la composition de cet atome. Donc voilà l'atome de sodium. Donc l'atome de sodium, NaZ. Donc attendez Z égale à 11. Attendez N égale à bien sûr 12. Donc A كتساوي la somme ديالهم هي 23. Donc donc الوليدات حنايا شي دوزنا في donc les questions précédentes. 11 كنعنيو بها le nombre de protons et le nombre des électrons. N c'est le nombre du neutron. A c'est le nombre, donc c'est le nombre total des neutrons plus les protons. Donc voilà la composition de l'atome de sodium. Troisième question. Donc un boulon de fer. Donc le boulon يعني واحد بحال شي بولون كما كنقولوا راه كنقولوه بولون بالدارجه. واحد البولون de fer. Donc un boulon de fer a une masse 2,6 grammes. Calculer le nombre d'atomes de fer qu'il contient, connaissant que le nombre de nucléons d'un atome de fer ou A égale à 56. Ou la masse d'un nucléon ou 1,67 fois 10 à la puissance moins
7 كيلوغرام. دونك الوليدات هاد انتظروا هاد التمارين في الامتحانات دائما تيكونوا على واحد 1 بوان ولا 1.5. دونك تعطيني لا ماس ديال واحد لي شونتيون. دونك فوالا عطاني واحد لو بولون، يعني واحد البولون عطاني لا ماس ديالو هو دونك لا ماس ديالو سي 2.6 غرام. قال لي شحال من اتوم ديال لو فير اللي فيه، يعني ها هو راه مكون من واحد العدد كبير ديال لي زاتوم. انا نديرهم كشكل نقيطات هكذا. دابا بغيت لو نومبر ديال هاد لي زاتوم. دونك الوليدات هذا سي لو نومبر ديال لي شونتيون ديال هاد لو بولون، هاد البولون اللي كنعرف. دونك خاصني نحسب لا ماس ديال لاتوم دو فير، ان سول اتوم. عطاني ا ديال لو فير وعطاني لا ماس دان بروتون. دونك حنا كنعرفوا لا ماس دو لاتوم هي ا فوا ام بي، اذا كنعرفها ا فوا ام بي هي، وكنحسب دونك 56 في 1.67 fois 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. اذا هنا هذا لا ماس دان سول اتوم، غير اتوم وحده، يعني غير بحال قلت لكم هاد الحبيبه هادي مثلا، وهو راه عدد الحبوب هاد الحبيبات مازال ما عرفناهم شحال من وحده. اذا هذا عدد الذرات، يعني لو نومبر ديال لي زاتوم. كنحسب لو نومبر، دونك هو هذا لو نومبر غتحسبو، وهذا على الاخر غندير حساب واحد. دونك عندي لا ماس ديال لي شونتيون ديال هذا عدد الذرات، هذا لا ماس ديالهم توتال. دونك بغيت لو نومبر ديال لي زاتوم. لو نومبر ديال لي زاتوم راه بيان سور لو نومبر ديال لي زاتوم الا ضربته في شاك اتوم راه كيعطيني هاد لا ماس توتال. دونك هاد لا ماس هادي اللي كاينه ديال لو بولون راه هي لو نومبر ديال لي زاتوم ديال لو فير فوا لا ماس دان سول اتوم. عقلوا عليها، يعني كتله ديال ذره وحده، هذه ذره واحده مضروبه في عدد الذرات. هذا العدد ديال الذرات لا ضربناها في كتله ذره وحده راه غيعطينا الكتله ديال البولون. دونك حنا ان هي اللي ما معروفاش، الكتله ديال الذره معروفه، الكتله ديال لو بولون معروفه. بيان سور خاصنا نحولوها الكيلوغرام. دونك 2.6 فوا 10 على بويسون 3 كيلوغرام. علاش؟ لان هذه بالكيلوغرام. دونك ان هاد لو نومبر ان من ان كبيره ولا ان صغيره ماشي مشكل. دونك هي لا ماس ديال لو بولون على la masse de l'atome وكنحسب صافي. tu fais le calcul et bien sûr il y a 2.6 fois 10 à la puissance moins 3 ان رجعتها للكيلوغرام على هاد لو نومبر. كتحسبو 6 وكتعطيه في الكالكولاتريس ديريكتومون 67 10 à la puissance moins 27 كيلوغرام. وكنحسب هكذا كيلوغرام مع كيلوغرام غيبقى ليا غير عدد اللي تقريبا 2.78 في 10 أس 22. دائما غتلقاو هاد لو نومبر تقريبا 10 أس 22 23 24. اذا اعداد غيكون صحيح هكذا، ما تلقاوش مو هنايا اتونسيون راه 10 على بويس 27 كطلع تولي بليس. دونك عطيها الكالكولاتريس وغتلقى هاد لو نومبر. دونك هاد لو بولون كيحتوي على هاد 2.78 باردون فوا 10 على بويسونس 22 اتوم دو فير. دونك اعزائي التلاميذ الى هنا ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله.